Mwachimwemwe ndi nsangala ndikulandeni pano pa V&V Media TV, mpulogalamu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi pulogalamu imene timakupatsirani nyimbo zoyimbidwa ndi achinyamata. Cholinga cha pulogalamu iyi ndikufuna kumva kuti uthenga mu nyimbo zathu uli motani, nanga upindula motani miyoyo yathu pamene tikukhala pa dziko lapansi, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, pamene tikuyembekezera ufumu wakumwamba. Ndendakondwa kuti muli pamenepo kuonera V&V Media TV. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Ndikupempheni kuti musandisiye ndekha, tikhale limodzi chifukwa lero ndabwera ndi nyimbo zambiri, nyimbo zosangalatsa, nyimbo zachiyembekezo zopereka uthenga. Ndiye tiyambe programu yathu ndikuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Souls of Hope. Atibweretsera nyimbo imene akuti tidzakondwa mmwamba. Tionere komanso kumvera nyimbo imeneyi. Tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili kuti. Tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili kuti. Tikachita bwino zowawa zonsezi zidzakhala nyimbo yathu. Tilimbike mwa Khristu nagonjetsa imfa, posachera nafe tigonjetsa, koma tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili kuti. Tidzakondwa pofika mwamba, poonana ndi wokondedwa. Tidzanena iwe imfa walizunza, tili pa dziko lero, mbola yako ili kuti.
kondwa pofika mwamba, poonana ndiwokondera, titanena iwe imfa walizunza, tilipa dziko lero, mbola yako ili kuti. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo imene akuti tidzakondwa mmwamba. Chofunika kwambiri ndiyona kuti pali condition yona kuti tikachita bwino tidzakondwa kumwamba, chifukwa kumwamba sikupita anthu ochimwa iyayi, kupita anthu amene atsuka minjiro yawo kapena kuti alapa machimo awo, asiya zoyipa. Nkofunika kwambiri kuti tikamamva uthenga umenewu tidzisinthika, osati kumangomva uthenga sabata ndi sabata kumapita ku church koma osasintha iyayi. Nzofunikira kwambiri kuti tisinthe makhalidwe athu. Kupita patsogolo ndi programu yathu ya Sacred Vocals, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa Biwi Young Amo akuti Mose. Iwe Mose watitengela njife, kwa Igupto tinkanjoya, tinkaja nyama ndi mavembe. Mose tiye tibwelele, iwe Mose watitengela njife, kwa Igupto tinkanjoya, tinkaja nyama ndi mavembe. Mose tiye tibwelele, Mose alimbikita iwo, koma iwo anakana nsomwano. Mose tiye tibwelele, Mose alimbikita iwo, koma iwo anakana nsomwano. Mose tiye tibwelele. Akristo ambiri lelo takomedwa, ndizokoma za dziko litaiwalira kuti Mbuye Yesu akubwera posachedwa. Akristo ambiri lelo takomedwa, ndizokoma za dziko litaiwalira kuti Mbuye Yesu akubwera posachedwa. Mose alimbikita iwo, koma iwo anakana nsomwano. Mose tiye tibwelele, Mose alimbikita iwo, koma iwo anakana nsomwano. Mose tiye tibwelele. Nthawi imene ana a Israeli anali mchipululu, anali ndi mtsogoleri wawo Mose, ndipo Mose ankamuchita blame kapena kuti kumamupezera zifukwa zosiyanasiyana kuti watitengeranji ku Igupto timasangalala. Ndi chimodzimodzinso nthawi ino tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zoyipa zathu tikakhala kuti tazizolowera kwambiri, timaona ngati zimene zikuchitika zabwino sizikukhala zopindula zotsogola ku miyoyo yathu. Koma zofunika kwambiri kuti zoyipa zathu tisiye, ndicho ngachona kuti ufumu wakumwamba tiulandire. Chifukwa zokomedwetsa zimene tikuziona ngati zokoma masiku ano, zimenezo akuti mu ufumu wakumwamba sizokomanso yayi. Ndikofunika kwambiri kuti tisinthike. Nyimbo imeneyo ichokera kwa Biwi Adventist Men, ameneyo ndi Young Adventist Men, nyimbo yakuti Mose. Kukamba zambiri ndithu zokhudza ulendo umene unali mchipululu. Chabwino tipitire ndi programu yathu ndi kuimba kotsatiraku kochokera kwa The Dwellers, nyimbo imene akuti Fast and Pray. Akungofotokozapo kuti pa nthawi imene tikumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi nthawi yabwino ina kuti tizikhala nayo nthawi yosala kudya ndi kupemphera. Tiye tionere komanso kumvetsera nyimbo imeneyi. Some things you've tried and failed. Just fast and pray. It doesn't matter how much you've tried and failed. Just fast and pray.
Zintu zina mwayesa mwale pera. Just fast and pray. Zilibe kantu mwayesa mwale pera. Just fast and pray. There is power in prayer when you fast and pray. Jesus has the answer when you fast and pray. There is power in prayer when you fast and pray. Jesus has the answer when you fast and pray. Moyo uno ukatopa ndikulira. Just fast and pray. Mafuso akafika podutsa nsiku. Just fast and pray. It doesn't matter how much you've tried and failed. Just fast and pray. There is power in prayer when you fast and pray. Jesus has the answer when you fast and pray. There is power in prayer when you fast and pray. Jesus has the answer when you fast and pray. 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 Kuimba kuchokera kwa The Dwellers akulilongwe, nyimbo imene akuti Fast and Pray. Mundikhulupirira kuti zilipo nthawi zina ukamakhala kuti ukumana ndi mavuto, umakhala kumazifunsa kuti kodi vuto lidzatha liti. Komano akutilimbikitsa kuti yayi, pamene zinthu zathina, pamene tayesera njira zosiyanasiyana koma sizikutheka, tatiye tiyesenso kusala kudya ndi kupemphera, ndipo Mulungu wathu amamva pemphero limene ife tipemphera ngati tidzipereka ndi kudzikhuthula pamaso pa Mulungu. Nzofunikira kwambiri kuti tizikhala mchiyanjano ndi Mulungu wakumwamba, ndipo Mulunguyo adzamva mapemphero athu. Ndikukhulupirira kuti mukusangalala kwambiri ndi nyimbo zimene tikupatsirani ndipo mukudalitsika. Ayi ndithu tiye tipitireni kukhala limodzi pamene apa ndakubweretsaninso kuimba kuchokera kwa Divine Love. Akukamba za maluwa, akuti kumwamba maluwa safota yayi. Pasi pano tili ndi maluwa ndithu amafota, komano akuti kumwamba maluwa safota. Atate watu ufumu wanuze, tifunitsitsa kukondwa nthawi zonse.
ifa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko Atate watu ufumu wanuze tifunisisa kukondwa nthawi zonse ifa matenda zonse zikulibeko umasiye zowawa zonse zikulibeko uko Maluwa safota Maluwa safota Maluwa safota Maluwa safota kumambatiza kondwa ni nthawi zonse umphawi njala zonse zizitatadi chisangalalo choposa cha muyaya aizona nilakalaka iziko ilo kumambatiza kondwa ni nthawi zonse umphawi njala zonse zizitatadi chisangalalo choposa cha muyaya aizona nilakalaka iziko ilo uko Maluwa safota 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 kuimba kwabwino kuchokera kwa gulu lotchedwa Divine Love lero takhazikika kwambiri nyimbo zimene tikukamba kwambiri za ufumu umene uli nkudza Yesu Khristu akutikonzera posachedwa pakuti tikachita bwino pa dziko lapansi tikalowe mu ufumu umenewo ndi akuti kumwambako kumene tikufuna kuti tikaloweko akuti maluwa safota yani pansi pano mundikhulupirira kuti tikadzala maluwa athu posachedwa kukakhala kuti mwina sitikuthirira kapena sitikuwasamalira bwinobwino amafota koma kuti kumwamba zimenezo kulibe ndipo kumwamba sitikagwira ntchito zolemetsa iyayi ndipo ndicholalakaka cha wina aliyense kuti yayi tikapezeke mu ufumu koma chofunika tukamba mobwerezabwereza kuti yayi ufumu umene kuti tikalowe nkofunika tisiye machimo athu tikangamire pa Yesu Khristu okhala kumwamba. Apa timalize ndi kuimba kochokera kwa gulu lotchedwa Mateme Young Dorcas akutipatsira nyimbo imene akuti Hananiya akungokambako nkhani yokhudza malonjezano athu amene timalonjeza osiyanasiyana kodi timakwaniritsa. Akuti adalipo anzathu Hananiya ndi Safira amene analonjeza kuti yayi ndidzapereka zinthu zochuluka koma sadakwaniritse, mapeto ake adalandira chilango. Mukudziwa bwino nkhani imene kupezeka m'buku lathu lopatulika. Ayi ndithu nkofunika kwambiri kuti malonjezo athu tidzitsatira bwinobwino amene talonjeza kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Timalize ndi nyimbo imeneyi kenako tibwerenso ndi kumalizitsa programu yathu ya Sacred Vocals. Anabwera Hananiya ndizokolola, anachita za chinyengo ndi kubaso zina, atangofa mkazi wake anafikanso, anapempha Safira kunena zoona. Anabwera Hananiya ndizokolola, anachita za chinyengo ndi kubaso zina, atangofa mkazi wake anafikanso, anapempha Safira kunena zoona. Ai nditu ndizo mwezi, dola zatu ndizo mwezi,
taiwala kuti Mulungu sanamizidwa. Hananiya ndi Safira anafa onse. Zili lelo mipingo za chinyengozi, katangale ya Kristu kumela Yehova. Taiwala kuti Mulungu sanamizidwa. Hananiya ndi Safira anafa onse. Ai nditu ndizo mwezi, dola zatu ndizo mwezi. Ukanadziwa iwe Zachinyengo wachitazima munako wafa, nawenso Safira ufera pompa. Ai nditu ndizo mwezi, dola zatu ndizo mwezi. ukanadziwa iwe Zachinyengo wachitazima munako wafa, nawenso Safira ufera pompa. ukanadziwa iwe Zachinyengo wachitazima munako wafa, nawenso Safira ufera pompa. ukanadziwa iwe Zachinyengo wachitazima munako wafa, nawenso Safira ufera pompa. ukanadziwa iwe Zachinyengo wachitazima munako wafa, nawenso Safira ufera pompa. Kuimba kwa bwino umene kuchokera kwa Mateme Young Dorcas, nyimbo imene amati Hananiya. Akukambako kuti Hananiya ndi Safira anali nayo nthawi imene analonjeza kwa Mulungu wawo kukha kumwamba kuti ayi mukandidalitsa ndidzakupereka mokhulupirika, ndidzabweza kwa inu zimene inu mwandidalitsa nazo. Koma sadakwaniritse lonjezano limenelo. Mapeto ake adalandira chilango, adaphedwa. Ndizofunika kwambiri kuti pamene tikulonjeza kwa Mulungu wathu kukha kumwamba tidzikwaniritsa, chifukwa tikamanama Mulungu wathu siwomunamiza iyayi. Mulungu wathu amakhala kuona paliponse. Mmenemu ndimene tamalizira programu yathu ya Sacred Vocals ya tsiku la lero. Ndi chikhulupiriro kuti mwasangalala ndi nyimbo zimene ndinakubweretserani programu imeneyi. Ndikupempha kuti mudzakhalenso pomwepo pamene ndidzabwerenso ndi programu yangati imeneyi ya Sacred Vocals. Koma kumbukirani kuti uthenga umene timafuna kuti timve ndiochokera kwa Chinyamata. Ndi ngati inu mukufunanso kutenga nawo mbali program imeneyi kubweretsa nyimbo zanu kuno ku V&V Media Solutions, mukhoza kutilembera uthenga kapena kutiimbira foni pa nambala imene ikuoneka pansi pa kanema yanu. Ndakondwa kuti mudali pamenepo kutsatira program imeneyi. Ine dzina langa ndi Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso mulutsi wa program imeneyi ya Sacred Vocals. Pitirani kuonera V&V Media Solutions TV komanso maprogramu ena otsatira onse. Ndapita. Mafunzo yamba analikufusilwa, chifukwa chakuti iwo sanaziwe. Susabe molimbikira, kodi mbuye watu
kutwani magwadiso opulumuka adzaukaso ali bengalo nakuyambalo ochimwa onse adzaukaso ebali benga naomaliza Amza kwake tifusile tu iyaitaonani kutwani magwadiso opulumuka adzaukaso ali bengalo nakuyambalo ochimwa onse adzaukaso